Daamid ja poissüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Kristjan. Tere. Te kuulete, vaatate, saad numbriga 462, ütleb minu dokument. Tõenäoliselt nii on. Ja kinnitan. Võib küll olla, ma ei vaata. No näed, siis lähtume sellest. Aga alustame otsast pihta ja hakka kinni hoidma. Discordis The Religion kirjutas Andri ja siis link Wikipeedale Pornography in Turkey artiklile. Jah, ma tegin ennast selgeks. Neil ei ole keelatud, aga neil on sa pead põhimõtteliselt verifitseerima ennast kas siis mingisuguse krediitkaardi või konto või mingisuguse asjaga, et sa nagu mingi aeg tagasi oli võimalik Twitteris kuni 2-minutilisi pornovideid vaadata ilma selleta, et sa peaksid ära nagu andma teada, et sa oled piisavalt vana, et vaadata seda teemat. Aa, 2 minutit sellega saab asja ajatud. No jah. Aga ja aega jääb ülegi. See on nagu minu kogemus siis selle järgi oli see, et lihtsalt need tasuta saidid, kus oled harjunud sellega, nagu mida sa Eestis tead, et need on kõik kinni. Mm-hmm. Porno.ee ja... Jah. Türgis ei saa üldse vaadata seda. Mis meil veel on? Kas on porno.ee üldse olemas? Raudselt on. No, tõenäoliselt on, jah. Ja aga kas seal on nagu... Neti.ee, siis seal tõsid täiskasvanud ja siis sealt otsisid. Jah. Türklased seda teha ei saa. Jah. Neil on sellepärast, et ongi nii vihased. Sitt elu. Jah. Tooks Eesti pornot, aga ei saa netist. Kabala Kõnts kirjutas, ei tahaks küll üldse spoilerdada, aga Starfieldis on ka üks kenake multiverse twist. Ma usun, et saatejuhid ei suutnud seda küll mitte kunagi ette näha. Tõenäoliselt mitte sellepärast, et ma ei tea, et ükski meist oleks selle läbi teinud, selle mängu. Kus järjest ma mõtlesin korraks googelda sellega, siis see, mida Märt Koik rääkis, et seal on mingi Londoni osad ja mingid sellised asjad. See on igasugused huvitavad asja. Ma olen Twitteris näinud nagu veits neid spoilereid. Päris huvitavad. Äkki see jõuab kunagi PlayStationi peale. Äkki, jah. See on võimalik. Jätkuvalt on õhus. Võib-olla. Saate ilmumise päeval peaks olema see Xboxi podcast, kus nad räägivad sellest... oli vist neljapäeval. Kus nad räägivad enda tuleviku plaanidest. Ka podcastis, by the way. Ja mis nagu mõtlen selle peale, et ka Jan Villav järgne kommentaar nüüd selle kohta natuke. Facebookis Jan kirjutas, et iga sõja lõpp on tegelikult hea asi. Eks siis, kas Starfield jõuab PlayStationi peale või mitte? Jah, see eks selgub, kas saab seda läbi või mitte. Ma lohen hästi palju igasuguseid Ukraina sõja mingisuguseid mõttevälgatusi sellel teemal ja siis seal viimastel aastal, mingi viimase aasta teema on küll alati, et igal pool öeldakse lauset, et sõda ei lõppe, et sõda lõpeb alati vaherahuga ja mitte kuidagi teisiti. Tõenäoliselt mingis kontekstis. Aga siis mõtlen, et nagu Berliini lõppend vaherahuga, sest et või nagu Berliin, teine maailmasõda, kui Saksama maha võeti, siis ju lihtsalt ju mõlemalt poolt sisenneti Berliini ja siis öeldi, et nüüd on Saksama vallutatud. Ja siis saksid ütlesid, et kolge heakene küll, tavai, rahu. Mingi see 1-6-aastane, kes siis alles ei kirjutas siis alla vaherahule või? Keegi vähemalt oli. Okei. Ja need olidki kommentaarid, ega need rohkem ei oldki. Podcast@level1.ee on aadress, kuhu saate kirjutada jätkuvalt Discord, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ja kõik võimalikud kanalid, kus kohas me võiksime üles leida teie kommentaari, mille te tahate meile jätta. Võt, siuksed lood. Räägime mängudest. Räägime Tekkenist. Räägime ja alustame sellest, miks Kristjan täna siin üldse on. Jaa. Tekken 8. PDF lahti. Kohendab ennast. Jaa. Hei, Tekken 8 sai selle nüüd lõpuks kätte endale ja lõpus see ka ilmus. Et väga oodatud mäng siis ilmselt kõikide kaklus mängusõprade poolt. Ja mina kui... ütleme siis võhik kaklusmängija. Ka naudin seda. Seal on äge lugu. Veits juhu jaapanlikult siis hullumeelne. Ütleme nii. Kes seekord visatakse vulkaani? Seekord ei olnud vulkaani. Kurat. Mm-hmm.
basseini. Aga ei haitsid ka ei olnud. Et võibolla siis vulkaanid käivad temaga koos. Mm. Et seitsmendas osas ta vist löödi kasti. Aga noh, seal ei tea kunagi, kas on päriselt kastis või on lihtsalt kuskil ootel. Aga mis eelmine tuli vist äkki 2017 või? Tekken 7 umbes midagi sellist, ma arvan. Võiks ju mängu tööde järgi suuta välja seda valda, aga võibolla 2017. Mm-hmm. Ja siis minu arust seal vist mingit stoorit väga ei olnud või siukest nagu, aga nüüd viimastes teistes Mortal Kombatites ja Street Fighterites vist on olnud need stoorid ja need on vist inimestele meeldinud ja siis nüüd on ka siin stoori ja see oli ka päris äge. Ja stooris oli veel see võimalus, et sa saad seal panna nii-öelda abi peale, et ma sain siis ka ägedaid asju teha. Et ma ei pidanud mingi suvalt nuppe klõpsima, vaid ta tegigi nagu autokombosid ja siuksid asju. Okei. Okay. Ja story kestis äkki mul mingi 3-4 tundi sellega. Aga seal stories oli veel see äge, et nagu, noh, nad tegelased on 32 on mängus, eks ju, ja siis kõik nad on erinevatest riikidest, noh, kes Ameerikast, kes Jaapanist, kes Saksamaalt ja nii edasi, ja siis nad omavahel räägivad kõik oma riigi keeles. Okei. Okay. Et siis mingi saksa keelt vahele, siis Jaapanid saavad kõik üksest jumal hästi aru ja siis... Et nagu... Ma arvan, et neil oli lihtsalt AI kõrvas, kes tegi neil live tõlget. Et see oli suht naljakas. Aga kuidas see mäng, ma saan aru, graafiliselt on väga kena? Unreal 5 peaks olema, jah. Okay. Ja nägi väga ilus välja, jah. Et tervikuna ta tegelikult on ju mängijate poolt väga positiivselt vastu võetud. No, ma loodaks küll, jah. Et seal siukest... Kaklus vist on ilmselt veel kiiremaks läinud, sest nüüd on sinna tutvustatud mingit heat... meetrit, ehk siis sul on seal üks väike lisa paar siis või see eluribaal siuke mõõdik, mm-hmm. mida saad siis iga fighti ajal nagu ühe korra kasutada. Ehk siis, noh, round, et mm-hmm. saad selle kui algul sisse lülitada või siis ootad lõpupoole, sellel on siis see, et sa lööd tugevamini, siis sa lööd sellega tänu sellele läbi bloki ja siis saad vist mingit specialit või midagi teha ka seal sellega, et nagu okay. Et noh, kui sa säästad selle lõppu ja siis vaata lõpus vasta selle mingi väike killuke jäänud ja siis ta blokib raigelt, et siis saad sellest nagu noh, kiiremini läbi. Mm-hmm. Et, ja sellega vist hakkasid ka mingid kombod nagu kuidagi automaatselt ka, et seal... No ühes nagu profidel, ma arvan, on ilmselt nagu veel lihtsam nüüd nagu matche võita. Et kui keegi siin tõhku saab, siis on suht pekkis okay. ilmselt. Aga kui palju sa varem tekkeniga kokku kutunud oled? No seitset ma natukene mängisin. Seitsemesse tegime ka ju selle turniiri mängutööleks ju, aga muidu rohkem olen ma mänginud 2 ja 3, ehk siis need jäävad PlayStation ühe aegadesse. Mm-hmm. Et kui meil küla vahel oli siuke mingi putka, kus said mingite kroonides siis nagu rentida konsooli mänguminuteid ja siis said seal Tekken 3 vist mängida. Ma just nagu mõtlen selles kontekstis, et kui nagu algaja sõbralik Tekken 8 on? Ma tahtsin sinna veel jõuda, et seal on see teine mood, on arcade või siis nagu arkaadi mood. Hmm. Ja seal on arkaadi niimoodi, et sa teed omale mingisuguse junsu ja siis sellega lähed seal teiste, noh, seal ongi nagu erinevad regioonid, kus need arkaadid on ja siis seal on nagu oma turniirid ja asjad ja siis seal on sul mingi sõber Max, kes nii-öelda siis õpetab, et nagu sa oledki just nagu uustulnuk. Tahad ka nüüd saada sinna sisse nagu nii-öelda tekeni, siis noh, kus mõtlen siis, et noh, selle kõik ole profid, aga lihtsalt, et nagu noh, need, kes ainult tekenit mängivad või siis juba nagu sõpruskond mängukaaslased nagu. Ja siis ta siin hakkab niimoodi õpetama, et see oligi, kui ma nagu abidega tegin story läbi, siis seal nagu ilma abideta, siis ta hakkas mulle järjest õpetama, et teen, et proovi seda kombot ja proovi seda kombot mm. ja niimoodi, et siis lõpuks saab mängu, ma arvan, nagu päris okeil tasemel selgeks. Kas sa siis said või? Nii palju, kui ma proovisin, siis seal ikka mingid kombo reaadeks päris pikaks, et see läks juba minu jaoks päris keeruliseks. Et nüüd kindlasti selgemaks, jah, et see, seal on ju vaata see, et nagu iga klaff on siis nagu üks käsi, üks jalg, no, et seal siis need kombod lihtsalt, et ongi see, et võimalikult kaua siis vastat nagu õhus kinni hoida. Mm. Et läheneda talle ja siis... Ja kui tema kord on siis üritada siis ära blokkida, et muidu on blokk siis seal selline, et nagu sealt nii-öelda viga ei saa, et ta hoiab kõik siis selle kinni. Kas Tekken oli see mäng, kus blokk oli
tagasi astumine või? Jah, tagasi või tagasi alla. Jah, jah, okei, okei. Jah, jah. Mitte see nagu eraldi nuppa. Tüüpiline kaklusmäng tegelikult vist. Ja Mortalis on ju nuppu. No Mortal on jää ja veider selles osas. Ja lisaks tekkinud on siis see, et sa saad seal vaata nagu 3D-s nagu sügavusse astuda saama. Jah, jah. Saad eest ära hüpata. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja lisaks on see, et sa saad seal siis läbi põranda visata osades areenidel ja siis läbi seina, et jätkuvad siis nii alla kui kõrvale. Ja see oli vist 7. oli ka, et said nagu igale poole loopida ja siis põhimõtteliselt mingi levelitel oli sul need 3 erinevat tasapinda. Ja. Täitsa võimalik, jah. Pole õrne aega, mul mina ei tea tekkis mitte sittagi. Miks sa nii ütled? Sest mul suht pohku tekkinist. Okei. Okay. Aga mis seal veel on online mängud? Ma ei lase ennast segada. Jah. See on ühe mehe arvamus. Tegelikult Tekken on fucking amazing. Online mängud on siis niimoodi, et noh, saad arjutada nagu ikka, eks seal tugevatega ja nii kuidas on, aga nüüd sa saad ka nende neid ghoste alla laadida. Ehk siis sa saad arjutada, võtad mingi hea mängija, siis võtad tema ghosti ja hakkad selle vastu arjutama. Ja siis seal minu arust sa isegi kuidagi replayida ja sealt nagu vaadata ja siis sa pärast nagu vaatad, mis sa alvastid, siis mäng annab sul õpetussõnu. Et ta just kui nagu igate pidi proovib sind saada paremaks. Okay. Ja siis on seal mingi AI põhjal nagu ise enda ghosti treenimine, et sa saad nagu ise enda vastu võidelda, siis AI hakkab kasutama neid asju, mida sina teed ja siis sa nagu proovid selle vastu nagu võidelda. Ja nagu see on päris mugavaks tehtud niimoodi, et sa saad ka seal üksi heaks saada. Okay. Eks siis ta põhimõtteliselt, et varasemalt mäletan, et Eesti mingi Mortal Kombat tseenis öeldi, et kui sa kõige raskema raskusastmega arvutile pähe ei tee, siis sul ei ole mõtet võistusele tulla. Eks põhimõtteliselt, et Tekken siis nagu tegeleb selle poolega. Ilmselt küll, jah. Ja ma arvan, et see tegelikult on ka proodile endale võibolla vaata, nad saavad siis hakata neid, ma ei tea, milli freime või midagi seal lihvima vaata, et ka nendel on midagi enda pealt õppida või midagi siis veel paremat ja ma ei tea, kui sa võtad seal mingi maailma eliidi ja siis proovid nendele vastu saada. Või aga see on nagu selles kontekstis nõme, et nagu vähemalt Eestis mingisugust võistlust korraldada, et sa vähemalt pooled on sellised, kes nagu tulevad ja lihtsalt tahavad fannida, et nüüd nagu on see tõsimeelsete mängijate hulk siis nii palju suurem, kes tulevad kõik hakkavad liiva paperiga vastu näppe sul lihvima. Ja kui on ikka 32 tegelast, siis sa pead nagu õppima kõikide nende vastu. Et see on 32 tegelast? Mm-hmm. Ma isegi ei tea 32 inimest. Palju. Okei. Okay. Ja võtta siis pead nagu kõikida nende käigumustrid nagu selgeks õppima ja kõik see, et osad on rohkem sellised, kes nagu haaravad, osad on see, kes siis nagu, ma ei tea, juggelivad või peksavad rohkem. Et... Ei, no tõsine värk on see e-spordi värk. Mm-hmm. Mm-hmm. Ei ole mingit naljareisk. Ei tuus. Aga selles mõttes, et Tekken on isegi sellised, mida tahaks proovida. Ja sõpradega on see kindlasti nagu väga äge, kui ongi see, et nagu võrdselt või sarnasel tasemel vaata, et ja kui ei oskagi mõlemad, siis saab selle abi peale panna ja siis ka lihtsalt nagu on lihtsalt ilusam vaadata. Vannida. Jah. Aga kindlasti ma nagu soovitan inimestele, kellele meeldivad siis kaklusmängud, Tekkeni huvilistele ka kindlasti. Aga see mingi võrkpalli värk oli ka see, sest või mingi rannavõrkpall või midagi, et said seal, tekkinutus on vahepeal olnud need mingisugused lollid nagu režiimid ja siis ka see on veel see, et sa saad seal iga tegelasega siis nagu väikse tema loo teha. Umbes, et 5 matsi ja siis tema saab selleks nii-öelda King of Iron Fistiks ja siis ta näitab nagu, et mis see temale kaasa toob. Kas okay. midagi naljakat, midagi, ma ei tea, absurdi. Ja okay. seal on nagu kõike. Ja osad tegelased on ka siis, üks on näiteks mingi ull kohvi fanat ja iga ta lause on mingi põhimõtteliselt kohvi reklaam. Mulle juba meeldib. Nice. Ja ta on naine. Veel siis, rohkem meeldib. Kas ma see aasta rohkem kaklusmänge heidi tule välja või? Ma ei tea, vaatame kohe. Fighting no Mortalit kindlasti tule see aasta välja. 2024 on ju Jopantonia. Kas meil Street Fighter tuleb uus? Ei, see oli eelmine aasta. Need kaks tulid kelmine aasta, vaata, et see lihtsalt jäi natuke hiljaks. Mutta kuidagi Street Fighter jäi mul kohe silma vahele. No see on väga ammu juba ilmunud nüüdseks. Okei, okay. No see vist ei olnud midagi asjalik koga või? Ei, väga hea oli. Ja. Jujutsu Kaisen Cursed Class kuulub siia kategooriasse põhimõtteliselt, millest meil mis on nädala rääkisin. Okay. Ja siis
Fate Staryt, ülejäänu on kõik lihtsalt mingit... Ütleme, et kui jah, need kolm suurt on, siis vaata Tekken, Mortal ja siis mingit DLC-d. Nüüd nad on nagu kõik väljas. Aga noh, eks ikka mingitel fännidel on need mingit Soul Caliburid ja mis veel ja veel ja veel. Et ja nagu... mingit King of Fighter. Ei. King of Fighters, jah. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Ma isegi mäleta, millal viimati need episoodid välja tulid. Mind... Soul Caliburi, kunagi mängu tööl olen korra teinud Soul Caliburi. See oli ka nüüd mõned aastat tagasi 2016, 2018. Marvel versus Capcom, jah. Mm-hmm. Ja siis vahepeal tuli ju see, mis see mingi multiversumi brawler või mis iganes see siis oli. Ja. Need on need siuksed lõbusamad. Mm-hmm. Marvel versus Capcom Infinite oli see või? Tuli 2017. Okay. Kõik jah, jääb sinna samasse kanti. Oota, King of Fighters oli mul ka. Nii. Viimane episood. Tuli. Sellisel aastal nagu 2022. Oh, holy hell. See on siis kuidagi tuli ja läks. Mm-hmm. Nii ta juhtub jah, vahel. Mm-hmm. Siuksed lood. Veel midagi, Kristin? Ma arvan, et praegu sai vist kõik Tekkenist ära räägitud või siis jäi midagi, mis ei ole, ma loodan, et nüüd mingisugused paadunud fännid, no, et ei ole nii oluline. Mm-hmm. Need paadunud fännid ka ei ole nii olulised. Nad on juba omad järeldused teinud, nad ei vaata seda seksiooni. Huvitav küll, mida levelist Tekkenist arvatakse. Neil on juba mingi 300 tundi seal kredi online lihtsalt ronitud redelist. No jah, siit lugu neile. Mm. Mis sa veel mängid? Sellest naudivad. Mis mina veel mängin? Jah. Võtame järgmisena selle, mida me mõlemad mängid olema. Mm-hmm. Võtame siis selle Final Fantasy Rebirth 7 demo. Ja ei tea, vastakad arvamused on meil, et võtame siis enne minu arvamused. Mul on nagu positiivsed arvamused. Mulle see nagu väga meeldis. Ma mängsin graafika setetel. Sest see pidi seal olema issue, need, kes performance peal mängisid, et nendel pidi pilt testi alb olema. Aga noh, ma ei tea. Ma seal midagi ise ümber ei näppinud, minu arust mul seda automaatselt läks sinna graafikasetete peale. Nägi ilus välja või noh, ma ei saanud nagu aru, et oleks häirind ja see nagu FPS või see ka mind ei segand, aga ilmselt ma siis olen tšuke inimene, keda see väga ei segagi. Aga rääkides nüüd siis mängust täpsemalt, et see demo oli suht tšuke aeglase poolne. Et seal oli palju siukseid ütlen siis, et noh, vajuta seda nuppu, et nagu roomata üks käsi teine, siis keera kraani, siis nagu kui tavast keerad kraani, ma ei tea, ühe korra või siis äärmisel üle kolm, siis seal pidid viis korda seda keerama, siis pidid mind kuridi aegselt tolmu imejaid vedama, nagu et seda mingit tossuselt ära imeda. Yeah, what the fuck, what's up with that? Nagu, täiesti kohutav, mingi kõige raskemad masinad üldse, mingi lükkad seal pool tundi seda, et ühte pilvekest ja siis nagu mõlemal olid sama lühiksed juhtmed, vaata. Ja siis ühel korral oli nagu see, ma vaatsin kohe, nagu esimel korral, et see juhe ei ulatu sinna taha otse, vaata ulatus, siis teisel korral see juhe ei ulatu, mine tee nüüd uks lähtimine. Ja kujuta ette, mis kontekstis ta räägid, miks sa pead nagu mingi kraani keerama tolmuimesi? Seal on mingi naturaal kaas, imitseb läbi maakoore ja siis seal on väiksed pilvekesed selle lekke kohalis, sa pead need sisse imema suure tolmuimega. Aha, miks? Sest muidu ei tule lift lahti. Aha. Ja seal oli nagu robot ütles, et siin on õhusaastatus. Contamination. Okay. Ja jumala eest, et sa lähed lifti, oled selle mingi 20 sekundit sina kinni. Nii ei saa. Aigades jah, Cloud läks siis oma kodukülla, oma vaenlasega, siis oli see küll veel sõber Sephirothiga ja siis seda reaktorit seal uurima. Ja siis seal tuli ka see Tifa mängu, mis kõigile meeldib. Kes kõigile meeldib. Ja... Kas tal on suurit esid või? Jah, kui ta suureks kasvab. Okei. Väga, väga hea. Ekspert. Tulevad. Pead ootama. Lihtsalt nagu niimoodi slaidid mööda sellest küsimusest. See... Ja no, 16 aastat olid need siis või? Vist oli küll, jah. Et... Aga muidu... Ma ei tea, kindlasti ma mängin seda mängu.
et see ei heidutan mind. Et ma just loodan, et äkki see oli lihtsalt siuke aeglasem koht, et see muidu on nagu kiirem see mäng. Mm-hmm. Vets oli küll siuke aeglasem tempo. Ma ei ütleks, et mu arvamus nüüd niivõrd negatiivne oli. Lihtsalt ma panin tähele, et see performance mode tegi pildi natukene selliseks karvaseks. Ehk ta ei olnud eriti sharp ja siis kui ma võtsin selle graphics moodi, siis oli see kaadrisagedus lihtsalt suhteliselt okse seal selles külakeses, kus ma ringi liikusin, et siis ma panin kohe kiirelt tagasi selle performance moodi peale, et ma ei viitsi nagu vaadata, kuidas seal on veid selline okse tunne tuleb peale, et see ei ole kellegi heaks hea lõppkokkuvõttes, aga üldiselt nagu ja kindlasti mängin, aga lihtsalt see vau moment, mis oli esimese remakeiga, siis seda siin enam ei ole, sellepärast, et noh, me teame ju, mis selles mängus nagu pakutuks, et milline see võitlussüsteem on ja mis tegelased ja mis graafilised võimalused ja mis iganes veel, et nii palju üllatust selles temas nagu enam ei olnud. Mm. Võitluses said siis kae vahel valida, et sa võisid võtta selle, kus mäng võitleb nagu sinu eest ja sina lihtsalt oled see strateeg, kes valib keske või siis nagu laivis ise seal joosta ja vehkida, et kellele kuidas meeldib. Ja jah, mingid vidinaid sai leida, et ennast nagu tugevamaks siis enda neid asju teha ja siis specialeid siis sai ka kasutada, et seal on see asi, mis selles viimases uues oli vist Final Fantasy 16, et seal ei olnud vaata seda, kuidas ma ütlen, et need erinevad, kuidas ma ütlen, nagu lightning teeb vaata veel võibolla elementaalselt nagu siukest võimet nagu ei olnud, et sellest oli kahju, et nüüd selles seitsmes nagu seda on, et osadele kollidele siis tasub teatud kindla taktikaga läheneda, et saad kiiremini ja kui muidu lihtsalt peksad neid võibolla seal mingisugune 10 minuteid. Mm. Et see on aga... No, see 10 minutite bosside peksmine, see kõlab nagu minu ainus Final Fantasy kogemus 32-ga. See on päris huvitav. päris huvitav koht, kus siis sõipata. Jah, see oli nii halb mäng. Final Fantasy 7 Rebirth peaks nüüd juba veebruari kuu jooksul ilmama veel, ainu, kuskil seal lõpupool mingi kahe. Kas see 7 on kõige legendaarse Final Fantasy? Üldiselt küll vist, jah. Sellest räägitakse kõige rohkem. Okay. Minul tekitas ka see nagu palju sellest jälle ära tundmisrõõmu. See on hästi nostalgiline ka, jah. See on ka hea nostalgia onamisprojekt. Läks seest soojaks ja otsmärjaks. Mm. Niid on, niid on. Et ilmselt tänu sellele nostalgiale ma võibolla vaatsen ka läbi roosade prillide seda. Mm. Jah, siis mõttes, et see ongi ju see, mille pärast süksed mänge tehakse. Et me vaataks neid läbi roosade prillide ja saaks omal seda. Kunagi olid mängud nii toredad ja head. Mm-hmm. Ja siis mäletsen, mängiti seda vana versioonis. Ma mõtlen, seda niiku nii. Ja ma mäletsen, et ta täpselt siukanegi välja. Mitte mingi kuredi ma blokki lihtsalt, mingi kuredi suured ümmargused kuulid mingit siukestest asjast on kokku pandud see tegelikult seal. Tegelikult originaal vist üllatavalt hästi toimib ka tänapäeval. Mingi paar aastat tagasi eelmise väljatõnku vist proovisin seda. Originaali on ka ju veel nagu, ma ei tea siis, nagu kui see on nagu tänapäevastatud, siis nagu uuesti tehtud. No remasterdatud nagu visuaalselt veits vist, jah. Aga mitte nagu nii palju näperdatud seda. Kui neid kaheksaid ja mis iganes nad veel seal korralikult välja läsid vist. Okei. Okay. Vist. See on kõik siuke big if. Aga mis veel? Ja siis ma olen mänginud veel seda Silent Hilli, seda paari tunnist The Short Message. Nii, me oleme ka seda natuke mänginud. Yeah. Saime ka näha seda enne, jah. Okei. Okay. Et ma, jah, oligi vist mingi 2-3 tundi või kavas kestes sellega jõudsin lõppu kenasti. Aga see on siis siuke, kus ma ütlen jälle, mingid koolitüdrukud on seal. On. Algus on siuke... hentai mäng. Algus on seal veikti segane nagu, et noh, tundub, et kõigil on mingid vaimsed raskused elus.
Ja kohe mäng hoiatab ka ju vaata sellega, et nagu kohe tuleb sul see teksti sein ette ju vaata, et kui sul on, kui sa tunned, et sul on elus raskus, et räägi sellest lähedastele, mine arsti juurde. Oli küll ja mitu korda ma klõpsisin need kiiret läbi. Keset mängu tuleb ka veel sul seda ette ja okay, see on nagu see teema on see, et on mingisugune... See vist igakord, kui see uuele ringile lähed või? Linn, mis nagu näitas nagu potentsiaali, et suureks kasvada või areneda, vaata. Ja siis järsku tuli COVID peale ja siis kõik see arendus ja need mingid rahad läksid minema ja siis ta on nagu sükseks veid poolenist tondilossiks või mingid süksed, et nagu suuremad hooned on jäänud nagu ilma kasutajateta ja siis need on nüüd teismelised siis nagu hakkanud lihtsalt seal sees askeldama, et kes teeb graffitit ja mis iganes ja siis see üks maja, kus su sõbranna, kes on siis just nimelt see graffiti kunstnik, kutsus siin nagu midagi vaatama. Ja siis see on populaarne ka mingi enesetapuse poolest, et sealt katuselt on allõpatud ja siis sa nagu lähedki see brannat otsima, siis sa oled seal meeltesegaduses, sa ei saa nagu päris aru, mis toimub. Ja siis mängu käigus selguvad veel seal eri nüansid ja siis on veel kolmas sõbranna, kes siis toetab ja vahepeal saadab sulle sõnumeid, et telefon on ka suur osa sellest mängust, et sa saad seal nii-öelda chatida. See on küll ise vastuse ja sa kirjutada, kui sa vajatad ristist, et vastab nagu kindla asja, et siis nagu... Et selle käigus, et mäng ise on üsna ka aeglasema poolsem, et sa ei saa seal kellegiga nagu kakeldega midagi, et sa lihtsalt põhimõtteliselt telefoni taskulambiga käid ringi ja siis loed mingisugused väiksed kirjakesi, mm-hmm. et mis selle linnaga juhtunud on ja mis värk on ja siis otsid neid sõbranna siis kunstiteoseid ja püüad siis selgusel jõuda, mis case on. Eks siis põhimõtteliselt kõik see, mis me mängisime. Jah, Ja ma ei tea, kui kaugele te jõudsite, aga siis seal, kui te jõuate ringi lõppulist. Kui te, seal tuleb mingil hetkel siis sõike laburindi poolsem asi või sõike tubade rägastikus, siis hakkab siin mingisugune lillene ju taga ajama. Mm-hmm. Jõudis su kätte saab, siis saad surnud. Mingit seda lillene jõudis nägime ka? Ja ühe korra, jah. Okay. Ja siis pusletamist oli seal mängus ka nii palju kui üks kooli kappidega seksioon, kus sa pidid ära arvama oma kapi lukku koodi. Okay. Et seda oli ka nagu vähe kahjuks. Tahate öelda, et teil ei ole enda kapi lukku koodi telefoni üles kirjutatud? Ta on surnud ju. Või ta ei olnud surnud? Kas see peategelane ei olnud surnud? Ei, no, oli, aga ikkagi võiks olla, kui teil on telefon olemas käes. Me ei tea, ta arvas, et ta on surnud. Aga ta ei hüppa valla sealt kogu aeg. Jah. Aga tuleb tagasi. Aga kas lõpus hüppab? Meie lõppu ei jõudnud. No, mm-hmm. Et lõpp on oluline, see mitu korda sa ennast ära tapad, see eemängi rolli. Aga viimane lõpus, kord. Sa lõpuks mm-hmm. tapad ennast ära. No, tal vaimiselt, no, tal oli ähmane kõik, aga ta ei teadnud. Mm-hmm. Tegelikult oli täis. See oli see udu, jah. See oli see Silent Hilli udu. Vat, ja siis põhimõtteliselt, jah, seal lõpus on üks mingisugune eriti mõtetu seksioon ka, kus on see viimane laburind. Kus see vastan on või kes iganes see ajab sind tagasi, sa pead saad leidma mingit viis pilti vist või. Aga ega väga mängi juheta sind, nagu kus need pildid on. Et telefon vist hakkab natukene seal vilkuma või midagi teeb, aga põhimõtteliselt kolla jääb taga. Noh, siis sa oled nagu siuke eos juba põgenemistaadiumis, et sul ei ole aega seal midagi hakkad analüüsima. Ja siis lõpuks ma nagu mingi tubade uuste numbritega seal kuidagi lihtsalt siis jooksin ringiratast, kuni ma siis leidsin need pildid ülesse. Aga tervikuna pigem maksab mängida siis, kui see, seda ilma rahata saab või on suva või? Pigem suva. Okei. Okay. Aga jah, tasuta mänguna võib ju ära proovida, aga ilmselt ma arvan, et nagu, no, mul võib-olla oppas sellega, et ma selle viimase laburindi esimese korraga ära tegin. Mm-hmm. Aga ma tean inimesi, kes paar korda teevad ja siis võtlevad, et nagu kurat ma ei viitsina. Jah. Ta nagu ta tunduski tegelikult siuke nagu saada aru, et Konami proovib üles ehitada kõike millelegi suuremale, aga tervikuna tegelikult ma arvan, et nad on kogu selle seeria põhja lasnud. Seda niikuni. Jah. Mm. Mina ei tea, ma ei etnud see algus ja väga erilist mooli, et seal kuidagi tühjas kohast visatakse sisse, aga siin kuidas üritatakse seda lugu sel jutustada, siuke kuidagi tüütu tundub, eriti nagu selles kontekstis, et sa mütad seal kuskil maha jäetud majas ringi, pimetas koll jahib ja siis sa oled vahepeal see mand nii ootelas ma teksti nüüd oma sõbrale. Et kuidas, mis sul toimub? Ja kuule, kas ikka mõtled ülikooli peale? Kas sa oled mõtled ülikooli peale? Kas sa oled paperid juba sisse ära viinud? Kuule, ma ei ole päris kindel, et siin ära sega. Kuule, jah, võib olla, aga võib olla siiski mitte. Et ma natuke üritan ennast teida. Mulle tegelikult ikka ei meeldi õppida. Mm-hmm.
Ja, no seal tuli veel hullamaid asju nagu. Ah, okei. Okay. Oh, nice. siis juba siis tahaks kogeda. Yeah. See on selline mäng, mille sa teed ühe ringi läbi ja siis üle vaatad YouTubist lihtsalt. Jah, ma arvan, et YouTubist on kiirem vaadata, et seal vist peategelase ema vist piinas teda või midagi. Ma ei tea. Okei. Okay. Peategelase ema oli põhipulli. Kas pani neid post-it notes tema kappi? Ja ah jah, seal ütles, post-it notes oli päris palju seal raisatud. Idiot. Tema peategelase ema piinas teda sellega, et sundis tal seda mängu mängima. meta, see on väga meta. See oleks päris lahe nagu. Mm-hmm. Jop, Antonio. Ja, aga ta ei olnud õudne ka või mõnest lootsin, et on nagu vähemalt siis õudne või midagi. Et õudselt halb. jah. et ta isegi ei ehmatanud väga või kolli ka ei kartnud, et ta lihtsalt jah. Tuli sealt niimoodi sulle järgi. Aga... Ta ei olnud ju väga hirmus ka, nagu see disain on lihtsalt, et tal on mingi see valge, kuredi ma pusa selja, siis on hästi palju lilli. Mm-hmm. Nagu, mis... nagu lille neiu nagu. No võtta, need pildid olid ka kuidagi lilledega ja Cherry Blossom ja mingi see oli teema seal vaata. Et nagu, oo, sa tuled ja hõõrud mulle näkku seda õied olma. Ja mingi väike tüdruk tuleb sul pimedal tänaval, lihtsalt vehib see mingi lillekimbuga, aa, ma tulen, saan su kätte. See on nagu need... mustlased vaata, kes seal pakuvad seda roosi, siis kui sa vastu võtad, siis näed, et tagasi enam ei võtta, aga tahad raha su kas saada. Mm-hmm. See on nõudne. see on õudsem. Jah. Võt siis. Mm-hmm. Kõik või? Tainikini olen ka mänginud see nädal. Oi! Kuidas sulle meeldib see? Äge mäng. Mis asi see on? See on see Pikmin, aga mitte Nintendo oma. Mm-hmm. Okei. Okay. Et kogud seal värvilisi väiksid tegelasi, kes siis sind aitavad seiklusel kaasa oma moodi. Et... Kõlab nagu minu elu. okei. fuck. Aga ei, selles mõttes nagu väga äge platformer. Mm. Ja see on jõhkralt mõnuse fiiliga. Mm. Paneme selle siia. Hea siuke palette cleanser siia Silent Hilli lõppu. Mhm. Ja oli ka, toimis nagu väga hästi selles mõttes, et nagu seda oli nagu iga kell uuesti hea kätte võtta Silent Hilli peale, ma ei mõtleks enamgi vaata, et nagu. Mm-hmm. Õnneks ei pea ka. Sealt PlayStationi teenuses saab seda mängu võtta, et kellel see teenus on ja pole mänginud, et siis proovige, kui platformerid meeldivad. Kas ta praegu on veel Game Passis või ei ole? Sest kunagi ta oli siis, kui mina mängisin seda. Nii, vaatame järg is Tainikin, still on Game Pass. Google küsib õigeid asju, õigeid küsimusi. Ei ole. Teem eelmise aasta augustis lahkus sealt. Aga jah, põhimõtteliselt seal mingi väike tegelane, kes on siis suures kodus. Mm-hmm. Et seal on nagu erinevad toad, et ma praegu olen kuskil vannitaas mellan. Ei ole sa siin podcasti tegemas. Jah, sa podcasti tegemas. Tegelikult see ongi vaata metatasand, et sa tood selle Silent Hilli mängu kaasa enda. Ja. Ootame, kui ma teen akna lahti. Ma tahan koju saa. Kiste praegu ka lihtsalt kuskil. Moblaga vanni toas ringi. Kui ma peaks ülikooli minema. Tule siia, väike sõber. Värvilised sõbrad, tulge siia. Lilled. Heakene küll. Rääkides värvilistest sõpradest, siis Andri räägime sellest asjast nagu Contenders Arena Eesti mäng. Räägime. See on nüüd siis edasiarendus või kuidas ta nimetada overstepist igalde spirituaalne järg. Spirituaalne järg. Ne eksisteerivad eraldi siis ühesõnaga või? No, et ei asenda seda. Selles mõttes, et minu mõelest on ära unustanud, et overstep kunagi eksisteeris. Nagu see ära unustanud selle Steam'i passwordi, mis aitaks neil nagu asendada overstepi. Ja nad pidid uue lehe tegema selle kood. Eks siis, et neil oli endine arendaja läks vihaga töölt ära ja siis pani oma arutile parooli peale, et me saanud, et Unreal Engine faili saanud kätte ja siis pidid uuesti pihta hakkama. Teoreetiliselt Contenders Arena ühesõnaga on selline multiplayer, mis on Arena Fighter. 3-3. 3-3 tulistad, kolmandas isikus robotiga hüppad, slaidid, grindid ringi ja tulistad. Ja. Ja annad vahel molli ka. Eks siis põhimõtteliselt ma sain vist aru, et see on nagu mingisugune, et see ei ole päriselt robot, vaid see nagu põhimõtteliselt kehastad seda robotit. Või on see, kui... Ja see vist nagu juhid nagu raadio teel seda. See on nagu need Hugh Jackmani film, see kõrdi ma. See, need reeglid. Real Steel'i reeglid, jah. Ja, kas mitte porno näite pankas oma nimega või? Real Steel. Täitsa võimalik. Ma võtsin, et Hugh Jackman. Iga ei ole see maadleja. Igal juhul... Ei tohiks olla. Kui see...
Steam Next Festi raames demo tuli, siis ma proovisin seda korraks, siis sellele üldse mulle ei meeldinud, aga siis kui ma streamisin seda, siis tegelikult oli nagu tuus, ma olin küll väga halb selles, aga ma nägin, kuidas Pärnu mängustuudio boss mängis seda enda streamis, siis mõtlesin, et aah, niimoodi mängitakse seda või? See on päris hea. Sul oli see pult tagurpidi käes vaata, millega robotid juhtsid mängus. Võib olla, jah. Mm. Mina olin veits handicap sellepärast, et ma mängisin seda Steam Decki peal, proovisin Steam Decki peal. Aga et see ei ole nagu päriselt selle jaoks veel mõeldud, kuigi ta töötab nagu enam vähem. Aga ma ei saa nuppe vahetada, mis tähendab, et tutorialis ma jäin juba sinna seina taha kinni, kus pidi slaidima. Siis okay. Ma sain sellest tavast mööda. Ja siis mõtlesin, oh suva, ma lähen sinna matsi niisama möllama. Ja siis oli hästi raske aru saada, et millised need head kombinatsioonid on, et milline klass on hea ja millised relvad on head. Et siis ma igakord katsetasin, mõtlesin, et vaid, miks siin nii sitta. See ei ole automaatina, mis tutorialis oli, et see on väike püstol, mida sa pead korduvalt vajutama ja siis mingi laser. Ja seda nad rääkisid ka, et põhimõtteliselt ka infot ei olnud, aga et mis mida teeb ja miks mingid asjad on nagu, et jääd, õnneks minu striimi tuli selle mängustuudio boss Martin, kes siis kirjutas mulle aegalt, et jää, see on pump. See mängib kui pump, siis okei, niimoodi siis. Aga kuidas seal on, et on seal botte, kui sa lähed mängima või sa pead ainult teiste vastu? Botid olid ka, jah. Okay. Mm-hmm. Botid öeldi küll, et on halvad, aga ma ei tea, ma saan ikka pähe nende eest. mingi teema oli, miks mulle see nagu välja ei tulnud, aga tegelikult on nagu, ta oli kiire, ta jooksis mõnusalt. Ta kas oli kiire nagu Quake või? Jah. Ta oli nagu intuitiivne selles kontekstis, et ongi, et kui sul lähed esimest korda näiteks seda Capture the Flag mängulaadi mängima, siis see demos olnud maailm tundus väga suur, aga tegelikult kui sa juba nagu õpid seal liikuma ja orienteeruma, siis tegelikult ta on tuus, ta on nagu kiire ja just selles kontekstis nähes, kuidas siis seda päriselt annab mängida või kuidas ta kaarti nagu ära kasutada vastavad nende robotite erinevatele oskustele, kus sa saad mööda seinu joosta ja mingid asju teha. Ja, et siis tegelikult see oskust lävend tundub päris kõrge ja ma arvan, et seda e-spordi kontekstis võiks isegi tuus olla vaadata, sest et sul ongi 3-3 ja et kuidas sa siis selle peale mingisugused taktikaid või lähenemis hakkad nüüda nagu üles. Aga seal on nagu midagi võimalik siis nagu mängusise raha või siis ajaga kuidagi lahtiga lukustada või noh, ütleme nagu upgrade'id mingid asjad? Skinnid tundusid olevat need asjad, mida sealt hakkad nagu lahtis. Eelmine oli neil ka vist on skinnid seal. Jah. Et ma ei usu, et nad hakkavad sinna mingisugused lahtilukustatavad relvi või sõuksid asju tegema. Mõtlen, et vaata nagu CS-is on ala, poodi, et sa vaata ostad ja vaata nagu, siis et nagu paremaid relvi nagu. Jah, ei, sõukest asja ei tundu seal alat. Selles mõttes, et nagu, just Akoga rääkisime mingi aeg sellel teemal, et tegelikult CS on nagu tuus, sest et seal sul ju põhimõtteliselt see oskustaseme järgi jääb mängu siseselt. Eks siis, et sul on nii palju raha, siis sa nüüd saad sellesse mängu osta mulle parem relva. Aga kui sa võtad näiteks Call of Duty Warzone, siis seal sa pead olla mingi level 60 kogu mängu peale ja siis sa saad oma sõige relva lahti. Et lihtsalt see selleks, et Warzone muutuks heaks või jaoks, sa pead sinna olema vähemalt 100 tundi lükkanud sisse. Aga et see siis on see, et noh, sa võid kohe halb olla. Ja noh, nii pidi mulle mängu väga ei meeldi ka, jah. Et kus sa peadki nagu tegema mingisuguse barjääri ületama lõpuks, et alles need mingid parimad asjad kätte saada või midagi. Ja siis mingid vennad vaata nagu elatuvadki selle pealt, et nad on selle aja sisse panud ja siis nad mängivad nendega vastu, kellel ei ole neid asja vaata. Ja täpselt. On tugevad. Aga kuidas sulle mäng tervikuna jätis mulle? Feel on hästi mõnus. See ring liikumine ja kuidagi fun. Jah, et võiks sinna panna tundi küll isegi. Aga jah, semmas, et kindlasti, kui sul on kaks sõpra veel ja siis sa istud nende koos võissis, sest et ma ei näe varianti, et 3-3 lähenemine indiviidi keskselt töötaks. Ai, lebolt saab. No võibolla sina saab, sul on mingi üks soolikas juures, millega saab suksid mänge mängida. Sellegi tuleb ikka meelde need legendaarsed leveli kontori õhtud, kus me mängisime Battlefieldi minu arvutiga ja siis me kõik olime nii halvad ja siis sa panid puldi järgi ja mängis PC peal Battlefieldi ja ikka olid mis parem. Oi jah, oli tähed jah. Aga selles mõttes tuus ja mul on väga hea meel, et Eestist on tulemas selline videomäng nagu Contenders Arena. Sellel on siis nagu kui siis lootus suureks saada.
Tead, nähes natuke seda sorti mänge lähemalt, siis see suureks saamise eelduseks ei ole ainult see, kas mäng ise on hea või mitte. Mm. See on mingi lakk. Jah, see on mingi täiesti mingisugused X asjad hakkavad tööle. Et nagu sellised on nagu tore ja ma usun, et hea mäng tuleb sellest kindlasti. Kui juba Cliffy B ei saanud Lawbreakersiga lihtsalt enda nimega suureks, siis, siis see tõest saab, et sul on vaja ikka kõrida veits lakki ka. Mm-hmm. Palmerit. Jah. Yeah. Lakk Palmer. Jah. Yeah. Vana hea. See puurimine tuleb täiega sisse. Mm. Ma see on okei, okay. No mis me teeme nüüd? Nagu väga ei ole tõesti midagi teha. Mm-hmm. Puuri vastu. Puuri vastu. Mida sa veel oled puurinud, Andri? Kus me läheneme? Ma ei tea, mis sa tahad. Skull & Bonesi. No näiteks. Oho. Kas te olete mänginud Skull & Bonesi beta? Eelmine beta, seda ma mängisin. Okei. Okay. Mis ma tahan selle mängu kiituseks öelda, on see, et see mäng minu mõelest näeb tuus välja. Nagu, mis aspektis? No ta lihtsalt nagu see mingi see keskkond ja see alguse, see suur, see laeva lahing ja et ta nagu ta mõjub sellisena, et Ubisoft on seda raha alla pannud, nii et vähe pole. Mis mul hakkas selle mängu kohta pinda käima oli see, et kuidagi noh, ma tegin omale naispea tegelase ja siis selle naise kuidagi see liikumine oli kohmakas seal nende saarte peal või see, kui ta põhimõtteliselt oli see esimene piraadi saar ja siis seal jooksid need mingid suhted inimestega, et see kuidagi see liikumine oli kohmakas. Sa said seal ikka saare peal käia? Jaa. Okei, okay. Sest ma vaatsin kellegi videot ja siis mul tunduski nagu juba naljaks, et nagu puude kogumine käis, nii et sa sõitsid laevaga nagu saare lähedale ja siis käis mingi saagimise animatsioon. Peasaart, see kus okay. Sa nagu, pead ringi jooksid. See on väikeste haberi, jah. See väikeste saarte pealt seda ma isegi ei proovinud. Aga siis kuidagi see missioonide üles jaotus, ma küll hakkasin seda mängima niimoodi, et mul kohe nagu viskas kõigepealt notification, et jää nüüd tunni aja pärast tulevad serverid maha, et seal tund aega mängida, siis nagu, et okei, okay, et mis me siis teha jõuan. Ja siis ma ei saanud sellest missioonide jaotusest üldse aru. Mulle ma jäin nagu kuhugi seal nagu saare kontekstis, mis see hub saar jäin kinni, et midin sa midagi tegema, mis on aru, mis ma tegema pidin, et okei, okay, et mul on mingi 20 minutit eel, ma siis lähen sõidan paadiga ringi. Ja siis ma läksin haisid jahtima ja siis ma jahtisin 20 minutit haisid. Ja tegelikult seal nagu mingid mehaanikad töötavad hästi, aga samas sa saad konkreetselt aru, et see on Ubisofti mäng. Seal on kõik need samad asjad, mis teevad ühest Ubisofti mängust Ubisofti mängu ja mis mingis on 10 aastat tagasi võisid tuusad olla. Aga mis nüüd praegu on see, et nagu mingi türa miks millele ja kellele. Aga kas see on siuke tunne, et see on 4A mäng või? Mis tähendab 4A mäng? No nagu 3A mäng, aga lihtsalt 1A on juures. Eks siis, et küsime 10 eurot rohkem. Ja mitte 10, vaid õigustada seda, et nagu küsida. Et seal on microtransaction sees. Microtransactions on ka seal sees või? Peaks olema vist või? Jah, aga noh, ta pigemalt jätab see ükse mängumulje, mis võiks olla just kui nagu free to play vaata ja siis mingi microtransactionitega seal midagi toimetatavatega. Siis nad õigustada, et ei me küsime sellest täismängu hinda ja siis, aga see on sellepärast, et see on nagu Seda premium battle pass on see. Seda mulle ei jäänud mulle, et see võiks nagu tasuta mäng olla, millest hakata kuskil kõrvalt küsimust, et ta ei ole ikkagist nagu seda PvP osa ei tundu, et see on minu mõelest olevat nii palju. Veel, jah, täpselt. Okay. Et nagu selles mõttes, et ilmselt, miks minule see beta jättis pigem okei mulje on sellepärast, et Black Flag on mul mingisugune minu nõrk koht. Ja noh, kuna ju tegelikult algselt ei pidigi vist Black Flagi DLC olema või? Midagi sinna kanti vist, jah. No see mõte sellest mängus tekis juba neil peale Black Flagi kohe. Algselt nad hakkasid ka arendama DLC-id sellele. Vähemalt niimoodi ma lukesin kuskilt välja, sest ma mõtlesin, et ma tahan seda Skull & Bonesi betat streamid ega, et saa teeks eeltööd on ja siis nagu mingi, mida sa streamid, kui sul 30 minuti aega mängid on. Et nagu ma olen enam kui kindel, et ma ei mängi seda. Mm-hmm. Aga mul on hea meel, et ma olen betat proovinud, et ma olen selle checklisti saanud kätte ja ma ilmselt, kui keegi levelis seda mängiks, ka siis
no jah, et selles mõttes, et ma kindlasti nagu loeks või vaataks selle mängu sisu. Ja siis selle järgi otsustaks, et võibolla kunagi võtaks ta, kui ta maksab 6 eurot. See on väga pika vinnaga sõike kriitik. Aga UbiPlus teenusena, vaata kui sul on nagu, näiteks kogunenud mingi 3 Ubi mängu, kas siis nagu on okei võtta see teenus ja see ära proovida. No, aga nagu... see on hea küsimus, aga mul ei ole praegu sellised Ubi mänge, mida tahaks proovida. Aga nagu selle mängu pärast nagu seda teenust ei võtaks? Ei, ei. Üksin on kindlasti võtta. Sest et nagu no, minu viimane Ubi mäng, mille ma päriselt ossin omal oli Anno. See viimane Anno nüüd. Ja see oli päriselt väga hea mäng. Mm. Et isegi võibolla liiga hea mäng. Mm. Aga nagu... Ubisoft Games 2024. See, kui, ma ei tea, mingid South Parki või asja nüüd pidi tulema, et ma ei tea. Vist pidi nüüd mingi tulema, jah? Et nagu ka see enam ei tõmba üldse. See võib pidi teissugune ka olema, kui need eelnud on olnud. Et... Pohu ei. South Park ei tõmba enam. Star Wars tuleb veel selle aastal Ubisoftilt. Seda saab sinna teenusesse panna. Avatar tuli. Eelmine aasta. Prince of Persia. Prince of Persia alguses. Ja, Prince of Persia osas mul on nagu lihtsalt see teema, et kõik need, kes on nagu seda mängid, ütlevad, et maailma parim asja peale viilutatud sai on ja... Aga ma ei usu seda, et võibolla ma tahaks seda proovida lihtsalt selle pärast, et öelda, et näete, ma ei uskund ja mul oli õigus, see on pask. sa tahad, et sulle jääb see võimalus, pärast pead sõnu sõjama. See on jällegi ühe meie arvamus. See, et see mulle ei meeldi või see, et see on hea. Ei, no mõtlen, et nagu mõlemad. Ongi see, et osadele meeldib, osadele mitte, et nagu meil kõigil on oma see maitse. Ei, on minu arvamus ja teiste arvamus. On õige maitse ja on vale halb ja, maitse. Täpselt, täpselt. Mm-hmm. Nii on. Mis veel? Pean selle listi lahti võtmist, et muidu mul loe mulle sealt. Pacific Drive. Nii, Pacific Drive ja Steam Next Festi raames demo. Kui suures ma teadsin sellest mängust enne, kui ma teadsin sellest mängust, Ehk siis ta kuidagi, ma olin lugenud selle kohta ilma, et saaks aru, et see on see mäng ja siis ma hakkasin seda demo mängima ja siis nagu, et tootakse on see mäng, mille kohta ma lugenud olen, see on nüüd see mäng siis või? Põhimõtteliselt roguelike dungeon crawler autoga, kus sa siis on... Make sense. Paraleel maailm, kus siis USA's mingi Washingtoni lähedal tehti mingisuguseid katseid, selleks kõik persse, siis ala pandi kinni ja siis sa põhimõtteliselt kuidagi mingi 90-ndatel hakkati selle autoga sõitma ja siis põhimõtteliselt sa hüppad mingisuguste ajaakentest läbi, sul on iga kord mingid genereeritud asid, kus sa siis saad oma autole mingid juppa korjata. Ja. Et, see auto siis nagu tulistab või? Ei, sa tuled autost välja, okay. Aga et siis sa põhimõtteliselt taha mingid refi või mingid suksid asjad. Võibolla auto tulistab ka, ma seda ei tea. Igal juhul selle demo osas, mulle see demo meeldis, see demol oli hästi mõnus vibe. Nagu räigelt mõnus vibe oli sõike sõidad, see on mingi vanakooli masinaga. Ma mõtlengi, et nagu, kui on nagu auto sõitis, nagu muusika vist on oluline. Et ja täpselt. Ja siis kuidas mingi valgus ja vihm ja mingid asjad on, et see oli tuus. Ja siis ma ei jõudnud seda demo lõpuni mängida, aga ma rugesin Rock Paper Shotgunni arvustus selle kohta, kus siis öeldi, et jääd, viil on tuus, aga nagu nendes roguelike elementidest ei saanud väga hästi aru, et miks ja kuidas ja mis moodi. Aga mulle nagu meeldivad väga seda sorti katsetused ja kuna see ongi nii-öelda roguelike dungeon crawler autoga, siis tegelikult nagu minu jaoks on esindatud kõik. Hea mängu elementid, miks ma seda tahaksin proovida. Ta tuleb vist suht nüüd kohe välja ka mänguna, nii et... Ja mis arvan, sinna suurusjärg võib olla? No, äkki oli 27 eurot. Pre-purchase Pacific Drive 26,99 minus 10 prossa, 29,99 tavahind. Okay. Näe, et siis isegi hinnaga ei panna mööda. Aga selles mõttes, et ta tundub tuus ja ma tahan seda kindlasti mängida. Mm-hmm. Ja veel üks Drive. Hashtag Drive Rally. Miks ma sinu pildi peale panin, kui sa hakkaks rääkima. Hashtag Drive Rally, mis on siis põhimõtteliselt Art of Rally, aga mitte enam pealt vaates, vaid päris automängu vaates. Hmm. Lihtsalt tahtsin selle pärast proovida samuti demo, et Art of Rally oli reegelt uus mäng ja et noh, nagu see siis võiks ju ka olla uus mäng, kus juures arendajad on erinevad, ei ole samad arendajad. Mm-hmm. Ma millegi pärast algselt arvasin, et arendajad on samad.
aga mängu juhitavus... Ja Pacific Drive on ka tehtud teiste inimeste poolt. Ja, et nagu see, et sa paned drive... Ja siis... film drive on ka tehtud teiste inimeste poolt. Ja siis sinu arvutil olev driver ei ole ka nagu see. Ja. Igal juhul hashtag... Mis see nüüd oli? Drive Rally. Drive Rally. Rally Drive. Drive Rally. See ei tule tuus. Okei. Okay. See lihtsalt juhitavus oli juba nii arkaad ja kuidagi. Kuidas? Andri on ütlend. Jah. Et... See on ainult ühe meie arv. Yeah. Et see mäng samamoodi tuleb kohe välja, aga mind ei kannetanud. Ma lootsin, et on nagu siuke lahe. Lahe asjaga. Et aitäh Steam Next Fest. Ma sain demoga ära proovida, et ma ei taha seda mäng osta. Tundub jah, siuke. Nii. Nagu Art of Rally töötas sellepärast, et tal oli nii mõnus kunstiline stiil, aga samas juhitavus oli küll arkaad, aga ta oli nauditav. Siis siin selles, äkki oli asi sellest, ma mängis seda Steam Decki peal, aga kuidagi jah, ei kutsunud üldse. Okei, okei. Nüüd vist see kõik minu mängust. Kui nii, siis nii, siia lõppu veel minu poolt eelmisel korral välja kuulutatud Suicide Squad Kill the Justice League. Loki päris hea mäng on. Aga seda näeb varsti leveli videos ka nii. Seda kindlasti jah, aga lühikokkuvõte on selline, et mis ta siis on... põhimõtteliselt single player / koop saad mängida Suicide Squadina ja tappa Justice League'i erinevaid liikmeid. See on siis Rocksteady uhiuus videomäng Batman Arkhami seeria looja ja nende parimate osade tegija. Nende enda arvates ongi seal ainult kolm osa. Ja ma saan aru, et see on siis jätk sellele universumile. Osadele inimestele see internetis väga ei meeldi. Mina ütleks, et täiesti suva. Sellepärast, et see nagu ei tee ju olematuks kõiki neid eelmisi kolme osa, mis Rocksteady on teinud Batmaniga. Aga hästi, hästi mõnus märul on. Seal on küll see live service aspekt on olemas ja see konkreetne seksioon on täiesti tarbetu. See ei ole üldse nagu ligitõmbav ka ja see natukene rikub seda üleüldist mängudisaini või nagu missioonide ülesehitust ja võib-olla nagu takistab nendel missioonidel üleüldises võtmes olemast nagu olulised. Et seal nagu need story missioonid on ja need cutscene'id on ja need kõik on väga kenad on ja aga nagu need missioonid väga ei toeta seda sellepärast, et sa lihtsalt lähed ühte punkti, tulistad neid lillasid, koletisi ja kõike nendega seonduvad, tuled kuskile tagasi, lähed teise punkti, tulistad lillasid, koletisi ja siis aegajalt on mingi selline cutscene, kus liigutatakse lugu edasi ja siis nagu need oma vahel väga hästi ei meshi. Aga õnneks on selles avatud kaardiga metropolise linnas ringi liikumine hästi lahe ja tulistamine on ka väga hea fiiliga. Ja, alles istunud sinu kõrval, kui sa seda mängu mängid, siis sa nägid uus välja. Ja mida ma toonitan siin ka üle, on see, et nagu üks vähestest mängudest, kus ma olen pidanud hästi palju aega veetma menüüs, just nagu options ites, et igasuguseid kangida nende tundlikust muutma ja efekte maha võtma ja igasugused muid sätteid ka veel seadma ringi ja nagu see on siuke veider asi, et ta nagu defaultina on nagu niivõrd aeglane ja uimane ja rõlge välja nägemise. Tulenes sellest vaata, et nad ju laiasid sellega, et see mäng on nii väikene. Ma nagu kõvageta mahu poolest, et nad siis selle osa ei andnud kaasa vaata. Yeah. Sa saad on mängu oma näo järgi ära kujundada. Ja siis salaja panevad gigavaite juurde lihtsalt. Kui sa paned, tõmbad efekte väheks, et okei, kaks giga juurde. Anname siis mahtu. Aga jah, mulle üldiselt meeldib. Need tegelased on tuusad ja see nende oma vaheline bänter on lahe ja see lugu isegi tundub päris huvitav. Ja seal on nagu üks hästi lahe seksioon suhteliselt alguses, kus on selline väike õudusmängu vibe isegi. Ja Batman kuskil varjudes hiilides natukene tüütab sind.
Ja ma ütleks, et see konkreetne seksioon oli isegi õudsam kui Silent Hill The Short Message algus. No võt, siis peab proovima. Mm-hmm. Et see on üks suurematest üllatest kindlasti, sellepärast, et nagu need ootused olid ju nii madalal peale. See oli veidi rätada kohe alguses ju niimoodi hakati maha tegema, enne kui mäng väljas oli. No seal olid hästi palju sellised punaseid lipukesi. Noh, see kogu see live service teema, mida nad hästi palju pushisid ja see... noh, need default efektid natukene näevad küll rõlged välja, siis nagu see video pildis ta ei tundunud niivõrd tuus, siis on see natukene vaimuvaesus seal nende vastaste disainis, mis muudab seda visuaalselt külge natukene igavaks, aga nagu ma kahtlustasin, siis ongi nagu selle mängu võti ka täpselt selles, et kui sa nagu ise mängid seda, siis see tundub jõhkralt hea. Okay. Aga mitu erinevat tegelast seal on? Neli erinevat. Sul on Harley Quinn, Deadshot, King Shark ja Captain Boomerang. Kas sa saad seda mängida siis nagu nelja sõbraga koos või sa mängid nagu üksi kolme arvuti tegelasega? Mõlemad saad teha. Okay. Kui sa üksinda mängid, siis need ülejäänud julguvad kaasa, siis sa saad vahetada tegelast ükskõik mis hetkel. Okei. Okay. Ja kui sa sõpradega mängid, kas siis kõik saavad olla sama tegelane ka või kõik peavad olema? Ei, kõik peavad olema ikka erinevat. Okay. See maailmas on nüüd üks Harley Quinn ja tema on minu südames. Mm-hmm. See ei meegiks sentsi, kui seal on neli Harley Quinni äkitselt. Mm-hmm. Just mõtlingi, et osad nagu lähevad niimoodi katkivalt. Mm, hoiavad ikka sellest storyst natuke kinni ka. No, muidugi siis seal tekib peale see oht, et sellest mingi randomitega ka mängida või? Ma ei tea, ma seda ei ole uurinud. Okay. Just mõtlen vahepeal vaata see, et kui saad nagu... Noh, keegi on see, kes ma tahan ainult Harley Quinniga mängida või mingi putsi vaata. Nagu. siis sa lihtsalt logid välja. ma kuulsin siin elus esimest korda rohkendamas. Aga see ei olnud sina vaata, sa ütlesid, et keegi ütleb. See oli paraphrasing põhimõtteliselt. Tema ütles mulle nii. ja. Ühtlasi, see on nagu väga hea moment, mille sa saad välja lõigata saatest. Nagu see on see teaser. Mm-hmm. Mige puts. Aga sinna paned selle kõrdi selle tsenseerid ära, et nagu päris rop sõna on saates, pead vaatama. Mm-hmm. Klikki siia, et teada, mis ta ütles. Ja sinna võiks tegelikult nagu mingisuguse montaasi panna veel ette ja siis tulevad minu ja Steni reaktsioon. Nii, tehtud. Movie Magic need sünnib. Yeah. Aga jah, vaadake täpsemalt videost, seal näeb, kui võrd tihkeks see möll võib kiskuda. Ja mis seal veel teha? Vast nüüd on video üleval ka. Mm. Ja kui ei ole, siis ta tuleb kohe, sest ta on salvestatud. Mm-hmm. Et kuidas sellele mängule siis ligi saab, kus konsoolidel mängida? PC, PS5, Xbox Series, XS... Ja hinnalipik. Mis ta on? Mina ei tea. 70 kõik on uued mängud on. Jah. Seal Game Passides või nendes asjades oli ole? Ei, seda ei ole. Okay. Ja ma ei tea, see on selline 50-50, kas ta tuleb. Okay. Enne siis ilmumist tuleks võin öelda, et see on selline väga, väga tõenäoline asi, mis võib tulla igasse teenusesse. Just mõtlen, et nad tundub nii sitt. Nüüd nad võib-olla ootavad siis seda, kui hakkab see rahvar sinna alla. Ja siis nagu elustavad tagasi. Jah. Aga tegelikult jah, mulle meeldib. Pigem isegi soovitaks. No, väga hea. See on kusjuures tõesti selle aasta seni suurim üllatus. Mm-hmm. Ja pärast öeldakse, et Skull & Bones on ka hea mäng. Ja siis on küll nagu mingi, oh my god, mis toimub. Jah, 69-99 tiimis. Mm-hmm. Mille see Skull & Bones ametlikult välja tuleb? Kohe räägime sellest. Okay. Sest see peaks olema siin kirjas. Jah, on ka kirjas. Okay. Kohe räägime sellest. Vabandus, ruttan ette. Ma olen veel noor poisike. Kõigest ruttad ette, aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTubes on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegebisi, liigipääsu boonus podcastile ning kasutada meie lõustadega emojisid striimide ajal ja videote all kommentaarides, kui te väga nii soovite. Ning seda võimalust kasutanud, nupule vajutanud sellised inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved42, Heiki, Karuonu, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Hellhound, Andres, Lässi,
Snapster. Ning mitu korda on vajutanud seda nuppu lausa Jumal 69 Lamao, Tonisium ja jutlustaja X. Aitäh teile kõigile. Aitäh teile kõigile. Ja tänasid ise ennast. Aitäh, et ma siin olen. Aitäh. YouTube'is on leitavad siis erinevad pikemad striimid, mis Andri on teinud. Viimane tähelepanu väärne asi oli kindlasti Contenders Arena, see Eesti mäng, millest me rääkisime just. Ning ka videoid võite leida sealt Suicide Squadi video peaks sinna jõudma ja mingil hetkel ka Silent Hill The Short Message. Ja siin on see, et kus ma ütlen, et käesoleval laupäeval 17. veebruaril me teeme algusega kell 14.00, ma ei ole veel seda avalikult välja õigand, aga siin ma teen seda vesiahutusega arvuti ehitamise striimi, kus me siis alguses peale ehitame vesiahutusega arvuti vähename torusid, mütame veega. Saab väga võimas arvuti olema. Ma saan aru, et selle arvuti müügi hind tuleb mingisugune 6000 eurot ja natukene peale. Eks siis tõsin asi, tõsistel meestel proovime teha nii professionaalselt produksiooni, kui me teha suudame. Ja selle otseülekande raames me loosime ka välja ühe Samsung M2 SSD kõvaketta. Tuus. Ja mis tuleb seal arvuti müügi hind, kui sellega juhtub nii nagu sinu vesiõhutus arvutiga? Siis sellele ei tule müügi. Kiir müük. No, striimi chatis, kes pakub? 2 eurot. Esimest korda teine. 3 eurot. Ja selles mõttes, et kõik asjaosalised on õppinud aastatega päris palju tegema. Et see on nagu tõesti päris kena arvuti, mis näiteks, mis peale minu vesiautusega arvuti ehitamist tuli väga moodi vesiautuse maailm on need distroblokid, siis näiteks selles arvutis tuleb ka üks distroblokk, mis teeb selle koha nii palju erilisemaks vahedamaks. Mina. Kui inimest läheb vaja, et see arvuti kokku panna? Meid ülekande kontekstis on 5 kokku. Aga vaja on kahte ja ülehened on tühikargajad ja mõlised. Et selles mõttes, et arvutidaga head ehitajad tulevad ja panavad selle kokku. Ja siis mina ja Ago ilmselt meliseme ja siima aitab ülekannet teha. Tuus. Aga selles mõttes, et laupäeval kell 14.00 alustame siin samas YouTube kanalil ja ma arvan, et see tuleb siuke 8 tunnin otsa ülekanna. Mis värvi vesi siis seda? Valge. Terve arvuti tuleb valge. Leede on ka minimaalselt. That's racist. Jep. Kumb siis nüüd? Valge, mitte leedid. Et selles mõttes, et... Aga leedide vähesus on rassism tõsi hingeliste PC mängurite suunas. Leedide vähesus on rassism selle kuvandi vastu, mida mängud riistvara tootjad arvavad, et mängurit see peale läheb. Põmpst sama asi. Jah, eks siis me ei toeta klisheed, aga kaablid tulevad valge, et arvutikast on valge, riistvara on valge, Samsungi M2 ketas on punane. Väike vereplekk. Aga et selles mõttes, et kui me edukalt selle arvuti ehitamisega valmis saame, siis me ka lubasime, et me natuke testime seda otseülekandes, eks siis me näitame, miks vesiahutus võib olla parem variant ja mida need näiteks 480 supergraafikakaart teha suudavad või mida teeb Samsungi kõige uuem M2 SSD ketas. Selle peal peaks saama siis kõik kõige uhkemaid mängidega paremal viisil. See on paned Robloxi tööle esimese asjana. Ja. Minecrafti nad mingid shaderid. Kõige ritsimad. See on sama see, mis minu käes on see 7000 korda something pixeliga monitor. Ja siis nagu ka kõige võimsama graafikakaardiga saad Minecrafti mängida 20 FPS sekundis. Oi blää. Milline võimalus? Kiire self-promo ka siia vahele. Soundcloud.com/ ruutruudus. Sealt võite leida sellise plaadi nagu Multiversum. Seda saate jätkuvalt kuulata. Eelmisel nädala ilmus. Nüüd on see nädalake olnud. See on tuus. Mulle väga meeldib see. Ta on mõnusat mänguline. Veel on mänguline level1.ee, kus on artiklid. Jätkuvalt on seal olemas Leha vastasseis Grim Fandango ja Gabriel Knighti remakeidest ja Robert kirjutas sinna ka Xboxil mängitud demodest ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 16 veebruar on see päev, kui jõuab meieni Skull and Bones PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Mario versus Donkey Kong Switchi peal.
See oleks nii lahe, kui nad nüüd Skull & Bones edasi lükkasid. Jah, viimasel hetkel, 15. veebruaril. Ning 22. veebruar Pacific Drive, PC ja PlayStation 5. See on see mäng. Mõlemad, nii Skull & Bones kui Pacific Drive on need mängud, millest me oleme täna rääkinud. Täpsemalt Andri rääkis nendest. Kerige tagasi, kui ei usu. Küsimus uudiste juures teile mõlemale. Kas videomängurid on rumalad? Kas me oleme lolliks jäänud? Jaa. Ei. Jaa. No nii, väike diskussioon. See sündis muidugi sellest Final Fantasy 7 Rebirthi demost, kus on kaljunukid, ronitavad kaljunukid märgitud kollase värviga ja järjekordselt hakati vaidlema selle üle, et kas see on hea disain või mitte. Toodi näiteid nii ühelt poolt kui teiselt poolt. Mulle see ei meeldin. Kas mitte Unchartedis ka polnud kaljunukid, mille külge saad hüpata kollast värvi? Tõenäoliselt. Minule viimane on veel teanud Horizonist. Horizonis on hea, seal ka need. Eelmises ei olnud, nagu selles viimases tähendab. Esimeses olid need kollased, need kuredi torud, mis olid suvaliselt pandud, aga viimases oli lihtsalt see, et sa saad igale pool ronida nagu seldas. Minu mõelest, kui ma mäletan igasti. Aga selles mõttes, kas mängurid on lollid? Jaa, on küll, jah. Absoluutselt. Vaadake meid. Või nagu kas siis selles kontekstis, et me oleme nõus raha maksma mingi totaalsest ita eest? Ja. Nii, aga mis vastulaused on? 6000 eurole arvuti on siis nagu, et sa oled nõus maksma, siis nagu sa oled loll Ei, no, see on teine asi nüüd. Kui sa nii palju arvutist maksad, siis jah. et sa ei küsi soodukata. Jaa, vähemalt 5900 võiks olla see. Ja no mina ei tea, mina lihtsalt mõtlen, et nagu liiga palju on neid mänge, mis nagu sul lihtsalt nagu abistavad, hoiavad kätt. No, nagu laske mõelda ka natuke. Ma olen nõus sellega, et nagu Prince of Persia, siin just näites. Final Fantasy 7 Rebirth ei vaja neid kollaseid kaljunukke sellepärast, et see on väga sirgjooneline mäng. Plus seal on osad seksioonid on lahendatud niimoodi, et sa lähed sinna kalju peale lihtsalt niimoodi, et sul on see väike ikoonike, ja see sinine, mis on, ja sinine nooleke seal maas, mis nagu lükkab su sinna animatsiooni sisse. Nii et tegelikult siin selles konkreetses mängus on see täiesti tarbetu. Aga ma nagu ei arva ka seda, et see on nüüd mingi selline probleem, mis lõhub sul seda immersionit ja sisseelamist. Kui te tahate raskeid mänge, mängige Remnant 2. Sul on juba eos on sinine nooleke maas, mis näitab, et sa ronid kuredi redeli peale kaljunuki otsa, et keda kotib, kas see on kollane või mitte? Ei, no just mõtlengi, et nagu, noh, see tegelikult saab isegi, kus oleks täpselt seda sama kaljuvärv, et sa saad aru, et see on nagu välja toodud osa, et saab ju ronida. Et... Aga kas kuskilt diagonaalist vaatasin seda artiklit üle, kas seal oli umbes niimoodi, et arendaja põhjendas seda sellega, et see on nagu nendele vaegnägijatele? See on Steve Saylor, ta on ka üks selline eeskõneleja sellel teemal. Accessibility advocate. Okei. Okay. Tema ütles, et while the yellow paint on climbable ledges wasn't designed with disabled players in mind, it has helped people with low vision or who are cognitively disabled to see at higher contrast and recognize where they should go. Is it the only solution to this problem? No, but it helps. Et nagu selles mõttes jääb, ta on kasulik, aga no, siin on variant, et sa saad seda sisse välja lülitada ja igasugused muid ettepanekuid. Toodi Twitteris hästi palju neid erinevaid näitud, et Dead Space'is originaalis sul pandi see cut off their limbs ja räägiti hästi palju seda korduvalt ja korduvalt sellepärast, et mängid algselt ei pandi seda tähele ja siis nagu sellist asjade pärast on sul vaja seda ja ühest küljest räägiti sellest, et kunagi oli Assassin's Creedis nagu need kaljunukid olid esile ulatuvad, kus sa said ronida ja siis teises küljes on see, et vanasti oli graafika tunduvalt sitem ka, et sa nagu nägid väga hästi nii kaljunukki, kus said ronida. No ja sa nägid ära juba see uks, mis lahti käis, ja alati mingi teistsuguse tekstuuriga või nagu tegi nagu jäi silma. Et kui sul oli mingi kolm ust kõrvuti, siis sa teadsid, mis sugune neist lahti käis. Aga see mulle käib küll pinda, kui sa võtad mingisuguse uue kolmade isiku vaatas mängu või esimese isiku vaatas mängu, siis alati esimesed 10 või 15 minutit jää, et tühik küppab. See kükitab. Nüüd siin on maha kukkunud puu, nüüd sa pead seda alt läbi roomama. Siis saad topeltüppe teha, et nagu see on kuidagi... Et nagu kui tõenäoline on, et
kellegi jaoks see videomäng praegu konkreetselt on tema esimene seda sorti videomäng, et ei tea, kui tühik hüppab. No ütleme nii, et ikkagi piisavalt. No anna sellised valiku võimalus. No, see on sama nagu Prince of Persias oli vaata, et kas ma tahan, et mul mäng juhatab mind või ma tahan nagu ise minna. Et, no, et see on fine, kui ma saan valida. Alati väga hea näide. Esimene Gears of War sul on tee läheb kaheks, kas tahad võtta pikema tee ja õppida neid kuridi kontrolle või lähed lihtsalt otse actionisse. Jah. Kõige parem lahendus. Ja siis, kui sa otse actionis kohe põske saad, siis pöörad tagasi ja lähed pikema teed pidi. Jah. Või siis nagu õpetad, ma ei tea, kuridi natuke siukest basic paska ei pea panema, et vajuta tühikut, et hüppata nagu lihtsalt. Pane see kuridi ekraanile korraks mingi välkuma, mitte, et tavai. Mis on Secret Service oli Xbox 360 peal selline mäng, kus sa oled kuredi mingi kaitsed USA presidenti ja tutorial on see, et sa roomad laualt läbi vajutad ühikut, et crouchida ja siit laualt läbi roomata see tähte see on suva okay. See oli teist moodi See ajad olid teised. Ja ajad olid teised, siis oli Crouch, oli Space seal. Sellest muidu ei saa pihta sellele. Z vist oli see, kust läks nagu lamangusse. Jah. Ja siis mingi aeg hakati kontrolliga kükitama. Ei, nagu, jah. Kas kontroll, jah, oli küll. Hakati kontrollima kükitamist. Pandi kontroll peale. Jah. Vot. Ei, nüüd selles mõttes, et nagu... Ma ei tea, ma tahaks nagu videomängu, mis oleks nagu meeldivalt raske, seda praegu siis, kui mul on kas nagu üks või teine, aga ma ei ole nuskar mänge raske, ma raskusast nüüd peal mängima. Tahan mängu, mis on lihtne, aga raske samal ajal. Jah. Mulle meeldib nagu see, kus on nagu sõike puslele raskus. Et ta ei pea olema nagu sõike, et ma lihtsalt nagu pool tundi tapan seda kolli selle pärast ette vaata. Et see on nagu igav tegevus, aga kui seal on nagu sõike, et pane A ja B kokku, nagu mõtle natuke, et see raskus mulle meeldib. Ma käisin laupal Viljandis noortele videomängudest rääkimas ja siis küsisin, mis mängijad mängivad. Üks noormas ütles, et ta mängib kautest rääkima. Küsisin, miks sa seda mängid? Ta ütles, et sellepärast, et tal on ajukahjustus. Ok. Ja siis küsiti Funny pärast... Funny edgy joke. No mingid 16 aastased. No. Ja siis küsiti pärast minu käest, et mis sorti mängi mina mängin. Ja siis ma proovisin seda kuidagi seletada, et minu jaoks on nagu oluline see, et ma saaks paari esimese minutiga, et ma hakkas lõbus. Ja... See ka Valorant. Jah. Kõik need paar esimest minutit, mis valoja mängid ole. Ja siis just, et kui rääkisime näiteks Disco Elysiumis seal, siis nagu väga tuus oli kuulata, kuidas nagu mingid 16 aastased on seda mänginud ja siis samal ajal õpivad Blenderi mingisuguseid pluginaid, kus nad siis saavad 2D animatsiooni teha. Siis tegelikult see oli nagu jumala tuus oli rääkida ja siis üks tüdruk rääkisin sellest meie esimesed Minecrafti arhitektuuri võistust aastas 2014 ja siis ta tuleb sinna, et kuule, et ma vist nagu võtsin sellest osa enne ja siis tuli välja, et tüdruk on praegu 16 aastane, aga siis, et kas ta oli 10 ja siis nagu ei, 6 aastane ja siis nagu ei, et siis ma vist ikka ei võtnud veel osa. Väike segadus. Jah. Et noh, see on nagu, jah, ma isegi tea, kuhu ma saa juhtuda, et sinna teada lähme edasi. Ja me jõudsime kohale. Jah, tore koht on. Jah. Et ühesõnaga õppige ja siis võibolla ei ole enam nii rumalad. Jah. Tahame olla paremad. Jah. Ma ei tea, kas Disney tahab olla parem. Igates Disney investeerib Epic Gamesi 1,5 miljardit ja siis ühtlasi ka hakkavad ehitama uut mänguuniversumit, kus on koos Fortnite ja kõik Disney erinevad frantsiisid ala Pixar, Marvel, Star Wars, you name it, Avatar muidugi. See on tegelikult õige lükka minu mõelest. Võtta, kas nad nagu investeerivad, eks siis nad ostavad Epicust ära mingi osa või? Acquire an equity stake, jah. Okei. Palju nüüd saavad huvitu 1,5 miljardist? Mina ei tea, paar tükki. Mõned Fortnite'id? Mõned kindlasti, jah.
Või nagu, kas nad saavad siis sinna Fortnite'i maailma midagi või? Nagu ei, ma arvan, et seda saavad. Ei, nagu nii. Eraldi. Okay. Konkreetne uus asi juba. Okay. Täitsa uus asi. Fortnite'is on nad nii juba asjadega. Seal ei, noh, need on nagu riided ja need asjad. Aga no, aga kas... sul on ju ikkagi kaardi peal on ka olnud need Star Warsi värgid ja sul oli terve kuredi ämblik mees ja Daily Bugle ja nad on ikka päris tihedalt seotud ja kuredi see Teinose gameplay mode oli seal alguses. Ja aga ma just mõtlesin, et kas nad nagu üritavad midagi nagu nüüd Lego tegi vaata, aga siis nad ikkagi tahavad mingit täitsa. Midagi täitsa uut asja. No ma arvan, et on aeg ka selles mõttes, et Fortnite ju küll on Unreal Engine 5 peale toodud, aga ma arvan, et Epic tahab ka, et neil nagu mingisugune rahama siin seal kõrval veel oleks. Mm. Jah, eks ta ole sõike business move. Bob Iger siin vahepeal vist kommenteeris. Toa, me vaatasime, et videomängud on hästi popid, et võiks sellest asjast ka nagu osa saada. Ja siis inimesed meenutasid, kuidas Disney on kogu aeg niimoodi juphaaval üritanud ja siis uuesti välja läinud. Ala nagu see Disney Infinity vist oli see nende Skylanders. Mille, ta oli küll, mis on lehitest ja siis mõtlesin, et never mind, paneme stuudiot kinni. Never again. No aga nüüd on see, et nad... Kuniks nüüd... See on lahe, et panevad 1,5 miljardit Epic Games ja siis paneme Epic Gamesi kinni. Mm-hmm. Aitab küll, Fortnite, iu. Pange see pahn kinni, tee midagi mõistlikku nüüd. Ja segal läks hästi. Persona 3 Reload tabas ka selle miljoni müüdud koopia piiri, nagu Like a Dragon enne seda. Nii et hästi läheb neil selle aastal. Palju õnne. Peaks seda edasi mängima mingil hetkel. Hea mäng tundus ikka. Teem. Mis asi siis nüüd? Persona 3 Reload. Mõtlesin see. Like a Dragon ka. Ja. Mõlemad on head mängud. See on positiivne. Ühtegi nende seeria mängu mänginud. Kumbagi seeria. Mm-hmm. Piinlik. Ma ka ei ole. See ei ole asi, mille üle uhkustan. Sa vähemuses ära mõlla. Mm-hmm. See on põhimõtteliselt. Ma iga päev pissin püksi. Mina ka. No. Aga kui sa oled ruumis, kus kõik pissivad püksi ja sa oled ainus, kes ei pissi, siis tegelikult nõme oled sina. Jaa. Andri, mul on selle head uudised siia lõppu. Dead Island 2 jõuab Steami. 22. aprill lõpeb Epic Games'i eksklusiivsus. See oli ju ka mäng. Ja selle tähistamiseks on Riptide tasuta hetkel Steamis. Ootame, peame üle kontrollima, kas ta saate ilmumiseks on ka tasuta veel. No peaks siis selle võiks kontole panna, mitte ma sa kunagi mängiks. Aga... Mitte kunagi kavatse mängida seda. Nope, never. Aga võiks olla kontole aine. Mm-hmm. Ma panin küll. Ma jõudsin ära teha seda juba. See mingi RPG Maker on ka tasuta praegu. Oli küll, jah. Selle võib ka kontole panna. Panin ära juba. Kus sulle nägin, et kellele see mu supratest on sinul. Mina vaatan, tasuta mäng, lisan kontole ja mitte kunagi installi enda kettele. See on nagu... Sul lihtsalt meeldib, nagu, siis kui otsimiseks läheb vaata, et sul on nagu rohkemate asjade vahelt otsida. See on nagu sõike igaks juhuks sa mitte kunagi või teada tegelikult, millal tekib selline vastupandamatu kirg panna RPG Maker mingiks pooleks tunniks tööle ja seal natukene fuck aroundida. Ei, ma olen mõtlemata seda, et kui sul on seal juba mingi 1000 mängu ja siis sa nüüd otsid vaata seda mingit ühte mängu, sa nimega enam ei mäleta, kas sul on seda või mitte. Ja siis lihtsalt seal... Aga see, kui sa otsid midagi, mille nime sa ei mäleta, siis tegelikult sa ei taha seda päriselt mängida. No, ja see ongi suga nagu kunagi öeldi... Priimägi ütles, et Eesti televisioonis on mõtet vaadata ainult reklaame, et see on umbes sama asja, et see on see koha täide vaata, kus sa lihtsalt nagu scrollid, sa suudad sellega oma 15 minutit ära täita ja siis tegelikult lähed nagu mingid muid asju tegema. Mm-hmm. Ja noh, see on mõtlesin, et kellele ei meeldiks aegajalt jälle, kui tuleb see moodi, et kõik võrdlevad palju nende Steam'i account väärt on täisinnaga mängudes, siis kõik viskod letti, et mul on 6000 eurot. Kõik Humble Bundle'i mängud seal ja tasuta mängud. Ja. Aga vahel on hea avastada, lappas seda nimekirja avastada, mul on see ka. Siin näiteks, mis ta oli üle eelmine nädala, siis kui Spec Ops The Line ootamatult ära koristati Steamist, sest litsentsid sai läbi, siis mõtlesin, et huvitav, kredi, kas mul on see olemas? Oli olemas, nice, ei pea muretsema selle. Aga see ikka all ikka saad laadida seda? Ja seda saab kindlasti, jah. Okay. Et selles mõttes on laha. Need olid uudist. Superbowli vaatasite?
Nüüd sport. Sport! Spordi minut. Oome! Super Bowl! Ma vaatasin ainult Asherit. Ma ei vaatan seda. Ma vaatasin seda suudlust. Kelle? Taylor Swift ja siis... Aa, ma olen mingi pilti näinud Taylor Swiftis küll ja sellega seoses. Mitte suudlusega, aga Super Bowliga. Ma lugesin seda, et põhimõtteliselt see Super Bowl oli nüüd vaadatavuselt telesaadetest 8. kohal, sest et see vist erinevate platvormide peale 200 miljoni inimese vaatasta samal ajal ja siis kuskil just toodi välja, et põhimõtteliselt Taylor Swift on mingisugusele Ameerika jalgpalliklubile teeninud juba mingi 330 miljonit lihtsalt sellepärast, et ta eksisteerib. Päris norm. Et lihtsalt nagu Kui te küsite mu käest praegu, et kas te oskate, et kas ma oskan mõda Taylor Swifti laulu nimetada, ma ei oska mitte ühtegi. Shake it off, shake it off. Kas see on kiire? Okei, igal juhul selles mõttes, et see on nagu tuus, kuidas sporti ei vaadata spordi pärast, et vaadatakse selle pärast, et seal on üks tšik, kes... Ei, Super Bowli vaatad selle pärast, et seal on reklaamik keskel. Aga reklaame on vaatasin eraldi. Ma vaatasin Deadpool 3, ei, vabandust Deadpool ja Wolverine trailerit. Kui mitu kanadiiba ostati Super Bowli puhul. Seda ka kindlasti, jah. Seal tehaks alati need kokkuvõtted. Ah, okei. Mingi müstilised kogused. Kõradi usakad, no. Võts, siuksed lood. Tore trailer oli. Kus üles see trailer oli tõesti, jah, seal oli see Pekingu nali, see oli nii lahe, et see on Disney jooks uus teema, terve nüüd praegu kohe hakka. See oli, aha, Deadpool. See nali oli allapoole pööd, tagant poolt. Ja, vastab küll, vastab tõele. Võt, kellegi midagi lisada. Oleme õnnelikud. Tõi. Sel juhul järgmises episoodis räägime Foamstarist. Tšau. Tšau. Tšau.